wszystkim kibicom w tym nadchodzącym nowym roku chciałbym życzyć przede wszystkim zdrowia, bo to jest zawsze przydatne. Szczęścia w życiu codziennym i zawodowym, ale też bardzo dużo radości z tego, co pokazują polscy sportowcy, nie tylko my, ale i również inne dyscypliny, żebyście mieli siłę za nas trzymać kciuki i mieli siłę się cieszyć po naszych sukcesach. Życzę wszystkim kibicom, ludziom, co kibicują polskim skokom, nie tylko skokom, po prostu wszystkim życzę wszystko nowego do nowego roku, dużo zdrowia i powodzenia. Chciałbym wszystkim fanouškům, lidem, co fandí skokům na lyžích, popřát jen to nejlepší do nového roku, hodně zdraví a prostě toho vše nej. Wszystkim kibicom skoków narciarskich, ale i nie tylko, składam najlepsze, najcieplejsze i najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności i pomyślnych wiatrów. Wszystkim Państwu w nowym roku życzę dużo, dużo zdrowia, realizacji wszystkich planów, celów i postanowień noworocznych, dużo energii do ich realizacji, dużo cierpliwości, konsekwencji w dążeniu do ich realizacji, wielu niezapomnianych chwil, dużo, dużo szczęścia i radości. Szczęśliwego nowego roku. Chciałbym życzyć wszystkim kibicom skoków narciarskich, ale i nie tylko, zdrowia, radości i wszystkiego co najlepsze w tym nowym, nadchodzącym roku 2020. Pozdrawiam! Wszystkim kibicom i nie tylko kibicom chciałbym życzyć w tym nowym roku wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń, aby ten nowy rok okazał się lepszy od poprzedniego i przyniósł wiele wspaniałych chwil. No i po prostu szczęśliwego nowego roku. W nowym roku chciałbym wszystkim życzyć dużo zdrowia, bo jest ono bardzo ważne, dużo spokoju i szczęścia i oby ten nowy rok był lepszy jak poprzedni. Chciałbym dla kibiców życzyć szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia przede wszystkim, żebyście nam kibicowali ile macie sił, także bierzcie trąbki, bierzcie flagi, czekamy na was. Szczęśliwego nowego roku.